אונז האלט מיר די משנה דף ס"ח עמוד א', כל הפסולין שמלקו, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן חנה זכריה עליו השלום, מאן דחודש לכ' ספאנסער, שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי אלעזר מיילעך זילבער, כ'בין נישט זיכער פאר וועמען, אבער מ'וועט נאך מודיע זיין. זאגט די הייליגע משנה, די משנה גייט ברענגען פארשידענע פעלער, א פייגל וואס איז גע'שחט'ן געווארן, אדער מ'האט געמאכט מליקה שלא כהלכה, מיט דעם אלעם איז עס נישט מטמא פאר נבילה. so בדרך כלל אויב מ'האט געמאכט מליקה, דעת בעל הבית וואלט געזאגט, נעמסט א פייגל אין די גאס, דו מאכסט מליקה, אז ס'וואלט געדארפט מטמא זיין בבית הבליעה, just like any אנדערע נבילה. לאמיר געדענקן וואס בית הבליעה מיינט. בית הבליעה מיינט אז מ'טאטשט עס סתם אזוי איז עס נישט מטמא, ס'איז נישט מטמא די גוף, נאר ביים שלינגען איז עס מטמא בבית הבליעה אין די swallowing alley, איך ווייס נישט וואס ס'מיינט, ווען ער שלינגט עס אפ דעמאלס ווערט ער טמא. so די תורה האט מחדש געווען ביי עוף קדשים, היות מליקה איז במקום שחיטה, right אז ס'איז instead פון די שחיטה, איז עס נישט מטמא און מ'מעג, די כהן מעג עס עסן, so much so פאר די כהן איז עס considered רעגולער שחיטה און מ'מעג עס עסן. אבער די סברא וואלט געזאגט אז אויב פאר whatever reason איז די מליקה נישט געווען כשר לכאורה זאל עס מטמא זיין ווי רעגולער נבילה, די גאנצע היתר פארוואס ס'איז נישט מטמא איז ווייל ס'איז מליקה, but if you don't get credit פאר מליקה לכאורה זאל דאס מטמא זיין. זאגט די משנה א חידוש אז אסאך מאל even though ס'איז פסול איז עס נישט מטמא. so כל הפסולין שמלקו, אלע מענטשן וואס זענען נישט ראוי, דאס הייסט basically א זר, א ישראל וואס טאר נישט טון קיין מליקה, ער נעמט א פייגל א קרבן ער מאכט מליקה, מליקתם פסולה, די מליקה איז פסול. אבער מיט דעם אלעם איז די חידוש, די פייגל אינו מטמא בבית הבליעה, אזוי ווי א נבילה פון א כשר'ע פייגל, די מליקה האט געהאלפן מטהר צו זיין פון נבילה even though די קרבן איז פסול. טאמער געווען מלק בשמאל, דער כהן האט געטון מליקה מיט זיין לינקע האנט, או בלילה אדער ביינאכט וואס מליקה ביינאכט עבודה איז פסול ביינאכט, או שח אדער שחט חולין בפנים, ער האט גענומען א private chicken פון זיין כפרות, האט עס אריינגעברענגט אינעווייניג אין די עזרה און געשחט'ן דארטן, אדער וקדשים, ער האט געשחט'ן א עוף קדשים בחוץ אינדרויסן וואס ביידע זענען אסור באכילה, אינן מטמאות בבית הבליעה עס גייט נישט מטמא זיין. so די קרבן עוף וואס מען האט געמאכט מליקה בשמאל אדער בלילה איז נישט מטמא בבית הבליעה, ווייל זיין פסול איז בקודש, און ס'איז היות ס'איז א זאך פון אינעווייניג ומעליה לא ירד, ממילא היות דאס איז א מליקה וואס איז מתיר אזויפיל לעבעדיגערהייט אפילו בדיעבד טאמער ס'דא א live chicken אויף די מזבח, נעם עס אראפ ס'באלאנגט נישט דארטן. נאך די מליקה בדיעבד איז לא ירד, so ס'האט עפעס אויפגעטון, אויב אזוי that's enough to save it מדין נבילה, די דין נבילה does not apply. א לגבי חולין וואס מ'האט געשחט אינעווייניג ווייל די קדשים וואס מ'האט געשחטן אינדרויסן די גמרא מסביר זיין די reason פארוואס ס'איז נישט מטמא בבית הבליעה. א עוף קדשים וואס מ'האט געשחט'ן בפנים איז פסול, ווייל א קרבן עוף איז די איינציגסטע וועג וויאזוי א פייגל קען זיין כשר פאר עבודה איז נאר במליקה, there's no other way, ס'איז נישטא קיין פייגל וואס מ'שחט אין בית המקדש וואס זאל זיין anything but מליקה, נאר כ'האב געטון אביסל research, די תורים און היונים ביידע זענען, מ'טייטשט פשוט תורים טייטשט מען pigeons און היונים טייטשט מען doves, אבער זענען ביידע פון די זעלבע family, pigeons און בני יונים און doves זענען אלע פון די זעלבע family, אמאל נוצט מען אזוי אמאל נוצט מען אזוי, ס'נישטא קיין קלארע כללים ווען ס'איז וואס. על כל פנים, יעצט זאגט די משנה, א פייגל וואס מ'האט נישט געמאכט מליקה כהלכה, און ס'איז יא מטמא בנבילה, so מלק בסכין, ער האט געמאכט מליקה מיט א סכין, אנשטאט פון די נעגל האט ער עס געטון מיט א מעסער, now, מ'זאגט נישט קיין שחיטה, ווייל שחיטה איז פון די front פון די האלז, מליקה איז פון די back פון די קאפ. אדער מלק חולין בפנים, ער האט געטון מליקה פון א chicken בפנים וקדשים מחוץ, אדער געטון קדשים אינדרויסן, אדער תורין שלא הגיע זמנן, ס"ח עמוד ב', תורין טויבן וואס איז נאכנישט אנגעקומען די זמן ס'זאל זיין ראוי מקריב צו זיין, אין other words א קרבן וואס דארף זיין פון די צווייטע יאר און ווייטער נאך די ערשטע יאר, און ער האט עס געברענגט ווען ס'איז נאר א האלב יאר אלט, אדער פארקערט, ובני יונה שעבר זמנן, ס'דארף זיין יונגע קרבנות, יונגע פייגלעך און ער האט עס געברענגט past די first birthday, so פאר מ'גייט ווייטער, ביי עופות שטייט נישט אין די תורה די זאך פון תמות אדער זכרות, דאס הייסט אז מ'קען ברענגען א, ס'נישט דא א זאך special א נקבה ביי בהמות איז דא קרבנות special נקבה special זכרים, ביי עופות איז דאס נישטא, און ס'איז אויך נישטא אזא זאך פון תם, פון זיין גאנץ. so there's no תמות און זכרות ביי עופות, און ס'איז נישט, א מום איז נישט מעכב. די exception to the rule איז א מחוסר אבר. א מחוסר אבר, טאמער ס'פעלט א אדר, דעמאלס איז מטמא, איז עס קען מען נישט יוצא זיין, ס'איז מיאוס, און ממילא אפילו ביי עופות. די משנה גייט דא אויסרעכענען עטליכע משלים וואס זענען considered מחוסר אבר. so, משל זמנן, אדער שיבשה גפה, די פליגל איז געווארן פארטריקענט, או שנסמית עינה, אדער ס'איז געווארן בלינד א אויג און had a cataract, או שנקטעה רגלה, ס'איז אפגעהאקט געווארן די פיס, דאס איז considered מחוסר אבר. תוספות זאגט, דאס מיינט נישט אז ס'איז געווארן בלינד פון די אויג און ס'דארף האבן גלעזער, it lost its bird's eye view, ס'דארף יעצט האבן suddenly גלעזער, no, we're not talking about that, that's not considered א מום. even though ס'איז דא וואס plenty פייגלעך וואס דארפן האבן גלעזער, דער וואס האט א אפיס מיט גרויסע פענסטערס. איך ווייס ביי מיר איז שוין געשען עטליכע מאל מ'הערט suddenly א זעץ און מ'זעט א פייגל drops to the ground, so ס'איז קלאר ס'איז דא פייגלעך that have viewing issues, that have אויגן פראבלעמען וואס דארפן האבן גלעזער, ס'וואלט געהאלפן. זעט אויס ווי ס'איז אפן. לייען מיט די פענסטערס וואס איך האב clean ט מען נישט אזוי אפט, איך וואלט געדארפט קענען זען אז ס'איז א גלאז, אבער על כל פנים, דאס הייסט נישט קיין מום, זיי גייען אריין, וואס? correct, יא. אבער ס'איז כעין מחיצה, ס'איז נישט considered א full מחוסר אבר, און ממילא מטמא בבית הבליעה, די laws of נבילה גייען יא apply ען. פארוואס? ווייל די פסולין, even though זיי האבן ארויפגעהאנגען אויף די מזבח בדיעבד גייט עס אראפנעמען, so די מליקה איז נישט מטה אפילו פאר הקרבה בדיעבד, ממילא איז האט עס נישט די פטור פון מטמא מיט זיין טהור בידי טומאת נבילה. זאגט די משנה זה הכלל, כל שפסולו בקודש, יעדע זאך וואס די פסול איז בקודש, איז אריינגעקומען אין בית המקדש איז ער געווען כשר, ער איז געווארן פסול אין די עזרה, אינו מטמא בבית הבליעה, ווייל די מליקה איז מטה בדיעבד אויב עס איז ארויפגעגאנגען, אויב אזוי גייט עס ראטעווען אויכעט מידי נבילה. לא היה פסולו בקודש, אין other words ס'איז שוין געווען פסול פון פריער, מטמא בבית הבליעה, ווייל אפילו אויב ס'איז ארויפגעגאנגען בדיעבד אויפן מזבח גייט עס אראפקומען, און יעדע מליקה וואס איז נישט מטה עפעס א איסור, excuse me, איז נישט מטמא מיט דיין נבילה. now, אנהייב, אין די ראשונים ווערט געברענגט אז יבשה גפה, די פליגלעך זענען געווארן פארטריקענט, איז even though ס'איז נישט געווארן אינגאנצן פארטריקענט, ס'הייסט שוין מחוסר אבר, וואס ביי א צווייטע פיס לאמיר זאגן וואלט עס נאכנישט געווען considered מחוסר אבר, ס'איז נאכנישט אזוי פארטריקנט, אבער ביי די פליגלעך גייט מען מחמיר זיין סאך מער, אפילו אביסל פארטריקנט גייט זיין א פראבלעם, טאמער ער קען שוין נישט פליען, איז דאס גענוג צו זיין considered א מחוסר אבר, ווייל די גאנצע כח פון די עוף איז נאר אין די פליגל, אויב ער קען נישט פליען, אויב אזוי איז disqualified, דאס הייסט ער קען נישט שוין, איז נישט considered א כשר'ע קרבן. מה שאין כן די אנדערע איברים איז דא וואס אפילו ס'איז נאך דא עפעס א חיות אין די פיס לאמיר זאגן even though ס'איז נישט אינגאנצן פארטריקנט ער קען עס נישט נוצן געזונטערהייט ער דארף האבן crutches הייסט עס נאכנישט קיין מחוסר אבר. דרך אגב אז מ'קוקט גוט ביי די כותל המערבי האב געזען אסאך מאל קומען אן צו פליען פייגלעך זיי גייען גלייך אריין אין לאך אריין אין other words they don't even stop זיי פליען אריין אין די לאך און כ'האב געטון אביסל, געוואלט פארשטיין וואס עס גייט פאר, וואס גייט פאר דארטן, די פייגלעך הייסן swifts, זיי האבן פיס, אבער זייער זייער שוואכע פיס, זיי קענען אפילו נישט walk ן אויף די פיס, זיי קענען קומען גלייך פון אפריקע, ס'איז דא די דארטן, זיי קומען צוויי מאל א יאר אהין און צוריק, קומען גלייך פון אפריקע אין איין צי, זיי שלאפן אין די לופט, טוען אלעס אין די לופט, ווייל די פיס קענען זיי נישט טראגן, די פיס איז גענוג אז אויב זיי גייען אויף א צווייג קענען זיי זיך אנכאפן אביסל אויפן צווייג, so האסטו ממש א זאך ווי די די ס'איז דא פיס אבער ס'איז considered almost א מחוסר אבר זיי קענען זיך נישט באנוצן דערמיט. אמר רב, האט רב געזאגט, שמאל ולילה, אויב דער כהן האט געטון מליקה מיט די לינקע האנט אדער ביינאכט, אין מטמאין בבית הבליעה, ווייל די מליקה איז מטהר אויף אזויפיל אז אויב איז געווען עלוי אויף די מזבח גייען זיי נישט אראפגיין ממילא איז עס נישט מטמא בבית הבליעה. א זר וואס האט געמאכט מליקה, בסכין, אדער די כהן וואס האט גענוצט א מעסער אנשטאטס די נעגל, מטמאין בבית הבליעה, ווייל די מליקות זענען גארנישט מתיר, און אפילו אם עלו גייען זיי דארפן אראפגיין ממילא איז עס מטמא אלץ בבית הבליעה. די דין אז שמאל און לילה זענען נישט מטמא בבית הבליעה, און די זעלבע זאך ווען מען האט געמאכט מליקה מיט א מעסער איז אז ס'איז יא מטמא בבית הבליעה, שטייט מפורש אין די משנה. די חידוש פון רב איז, די מליקה זר איז equal און parallel צו די מליקה בסכין אז שאם עלה ירד און ס'איז מטמא בבית הבליעה, דאס איז די main זאך וואס רב האט דא מחדש געווען. פרעגט די גמרא, מאי שנא משמאל, וואס איז די חילוק ווען מ'מאכט מליקה מיט די לינקע האנט, ס'הייסט מליקה וואס איז מתיר די איסור פון די פייגל אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען גייט עס נישט אראפגיין, דאית ליה הכשרא, ווייל ס'דא אמאל וואס מ'זעט אין די בית המקדש מ'האט געטון עבודה מיט די לינקע האנט, ביום הכפורים די כהן נעמט אריין דארטן די כף של קטורת אין די לינקע האנט ער פירט עס אזוי אריין אין קדש הקדשים און היות ס'איז דא אמאל וואס די עבודה איז כשר מיט די לינקע האנט אפילו א פלאץ ווי ס'איז considered א פסול אבער בדיעבד טאמער ס'איז ארויפגעגאנגען גייט עס שוין נישט אראפגיין ולילה אית ליה הכשרא באיברים ופטורים מ'איז מקריב די איברים און די אנדערע די די זאכן פאר דעם וואס בלייבן אויף די מזבח איז כשר אפילו אז ס'ברענט א גאנצע נאכט און ממילא טאמער האט מען עס געטון ביינאכט ס'איז פסול אבער אם עלה לא ירד. אבער זר נמי אית ליה הכשרא, דער זר האט אויך א outlet ווי ער איז כשר, which is בשחיטה, אפילו א פרוי האט מען געהאט קען שעכטן אין בית המקדש, אויב מעיקר הדין, so even though א מליקה דארף זיין א כהן און ס'פסול בזר, אבער אויב א זר האט עס געטון מליקה, לכאורה וואלט עס נישט געדארפט אראפגיין, פארוואס רעכנט נישט רב אויס מליקות אז ס'מתיר די איסור, ס'זאל זיין, ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה. גמרא א כלל, א פאקט, שחיטה לאו עבודה היא, שחיטה איז נישט considered קיין עבודה ווייל ס'גייט אן אפילו ביי חולין, קומט אויס ס'איז נאר עבודה וואס דער זר איז כשר, יא ער קען שעכטן, שחיטה הייסט נישט קיין עבודה, און ממילא אויב דער זר האט געטון מליקות ארויפגעגאנגען אויף די מזבח, גייט מען עס דארפן אראפגיין, און איינמאל די צוויי זאכן גייען גיין צוזאמען, אויב ס'איז עלה גייט זיין ירד, דאן האט עס א דין אזוי ווי א חולין'דיגע זאך, no credits פאר זיין אין בית המקדש, איז עס מטמא בבית הבליעה. פרעגט די גמרא ולא, שחיטה הייסט נישט קיין עבודה? והאמר רב זירא, שחיטת פרה, מ'רעדט דארט וועגן די פרה אדומה, בזר פסולה איז פסול דורך א זר. ומחוי רב עלה, רב האט געוויזן א מקור דערצו אז שחיטת פרה אדומה איז מעכב טאמער ס'איז געווען דורך א זר, ווייל שטייט אין פסוק אלעזר, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן ושחט אותה לפניו, מיינט אז די כהן מוז עס טון. און אויך שטייט דארטן וחוקה, שטייט די ווארט חוקה זאת חוקת התורה, און יעדע מאל ס'שטייט די ווארט חוקה מיינט אז ס'איז מעכב, אין other words if you don't do it according to code איז עס מעכב, און היות שעכטן די פרה אדומה דארף א כהן לויט רב איז obviously די שחיטה הייסט יא עבודה לשיטתו, און מיט דעם אלעם איז כשר בזר מכל הקרבנות חוץ פון די פרה אדומה. זעהן מיר לכאורה א עבודה וואס איז כשר בזר לויט רב, פארוואס זאגט רב אז אויב א זר האט געמאכט מליקה איז עס מטמא בבית הבליעה? זאגט די גמרא, ברענג נישט קיין ראיה פון פרה אדומה, שאני פרה, די פרה אדומה איז אנדערש, דקדשה בדק הבית היא, ס'האט נישט קיין דין פון א קדש הקדשים אדער אפילו נישט קדשים קלים, ס'איז considered אזוי ווי property פון די בית המקדש, און ממילא מ'שחט עס דארט אינדרויסן פון די הר הזיתים דארטן אינדרויסן פון בית המקדש, איז נישט considered א עבודה, ווען מ'רעדט וועגן פסול בזר רעדט מען וועגן א עבודה, דא איז עס פסול נישט אלץ א זר נאר ס'איז א גזירת הכתוב, ס'דארף זיין דורך אלעזר הכהן, אבער ס'האט נישט קיין שייכות צו עבודה. פרעגט די גמרא, really? ולא כל דכני? איז עס דען נישט קיין קל וחומר? מה דאך אם קדשי בדק הבית בעי כהונה, פאר דו זאגסט אז די פרה אדומה האט א דין אזוי ווי בדק הבית, אבער ס'מוז זיין דווקא דורך א כהן. קדשי מזבח מיבעיא וואס דארף זיכער הייסן א עבודה, היות ס'דארף אויך זיין א כהן און ס'איז אינעווייניג און מיט דעם אלעם האט די תורה מתיר געווען ביי א זר, אויב אזוי זעהן מיר א עבודה וואס איז כשר ביי א זר, אמר רב שישא בריה דרב אידי, די reason וואס די תורה האט געזאגט אז ס'מוז זיין א כהן ביי פרה אדומה איז נישט וועגן ס'איז considered א עבודה, נאר מידי דהוה אמרית נגעים, מען קוקט ביי די נגעי צרעת, דארט איז זיכער די לאו עבודה, יעדער איינער איז מודה ס'איז נישט קיין עבודה, איבעיא כהונה ס'מוז זיין דווקא דורך א כהן, אויף אזוי ווייט אז טאמער ס'איז נאר דא א כהן עם הארץ, דער כהן עם הארץ האט נישט קיין אהנונג וואס ער רעדט, גייט קומען א תלמיד חכם א ישראל, ער גייט זאגן די כהן זאג טמא זאג טהור, אבער טאמער דער כהן זאגט עס נישט אדער די נאר די ישראל דער כהן די ישראל די תלמיד חכם זאגט עס, it's worthless, האסט גארנישט געטון, ס'מוז זיין דווקא דורך א כהן, אזוי ווי דארט איז דארף עס זיין ביי א כהן ביי צרעת א גזירת הכתוב נישט ווייל ס'איז א עבודה, די זעלבע זאך ביי פרה אדומה ס'איז א גזירת הכתוב even though ס'איז נישט קיין עבודה, קענסט נישט מאכן די קל וחומר לגבי קדשי מזבח אז ס'זאל הייסן א שחיטה אז ס'זאל הייסן א עבודה. פרעגט די גמרא ונילף מבמה זאל מען ארויסלערנען פון א במה היות די ביי א במה קען א זר מקריב זיין לכתחילה, אויב אזוי אפילו אין בית המקדש וואס א זר איז פסול למליקה, זאל די מליקה בדיעבד ארבעטן אז שאם עלה לא ירד און ס'זאל ראטעווען מיט דיין נבילה, זאגט די גמרא מבמה לא יליף פון במה קענסטו נישט ארויסלערנען ווייל די במה איז considered חול לגבי קודש compared צו די בית המקדש איז not considered אויף א הייליגע פלאץ, פרעגט די גמרא ולא מ'קען נישט ארויסלערנען הייליגקייטן פון במה והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מנין ליוצא וויאזוי ווייסט מען אז די אימורים פון די קרבנות אדער די עולה וואס זענען געווארן פסול ווייל ס'איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה שאם עלה לא ירד אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען גייט עס נישט אראפגיין פארוואס שהרי יוצא כשר בבמה די במת יחיד איז געווען כשר אפילו אויף א ליידער private property יא מ'זעט די מנוח האט מקריב געווען אויף א סלע אויף א שטיין און יעדע א זאך וואס וואס איז considered יוצא מיט anything וואס מ'האט דארט מקריב געווען איז considered יוצא ווייל ס'איז נישט געווען דארטן קיין מחיצות ס'זאל קענען הייסן פון דעם there was no territory there was no guidelines נישט געווען קיין שום מחיצות און היות אונז זעהן מיר אז ס'איז כשר דארטן לכתחילה אין די בית המקדש איז אויך even though אין די בית המקדש איז עס פסול אם עלה לא ירד. זעהסטו מ'לערנט ארויס פון א במה פאר מקדש אז דאס וואס איז כשר לכתחילה ביי א במה even though ס'איז פסול אין בית המקדש אבער אויף אזויפיל אם עלה לא ירד אויב אזוי פארוואס זאל א זר נישט זיין די זעלבע הלכה? זאגט די גמרא תנא אזוי איז תורת העולה סמך ליה really די לימוד איז נישט פון די די תנא פארלאזט זיך בעיקר אויף די פסוק זאת תורת העולה וואס אונז האבן געהאט אין א ברייתא דף פ"ד מ'גייט זען אביסל ווייטער דף פ"ד עמוד א' זאת תורת איז מרבה אלע זאכן וואס גייען ארויף אויפן מזבח אפילו פסולים איז אויך אם עלה לא ירדו די זאת איז א מיעוט נישט אלעמאל עפעס נישט ס'דא עפעס וואס נישט נאר certain פסולים אם עלה לא ירד און היות מצד מצד אחד איז דא א ריבוי מצד שני איז דא א מיעוט גיי איך זאגן די ריבוי מיינט לגבי פסולים וואס זענען געווארן פסולים אין די בית המקדש זענען געווארן פסולים בקודש די מיעוט איז לגבי די וואס זענען נישט געווארן פסול בקודש נאר זענען שוין געווען פון פריער. א פסול יוצא איז considered פסולו בקודש ווייל ס'איז חל נאכדעם וואס ס'איז געקומען די עזרה. אויב אזוי איז נישט שייך, אבער פארדעם איז נישט שייך קיין פסול יוצא. אבער איך קען עס, איך לערן עס נישט ארויס פון במה. די reason פארוואס איך האב געזאגט אז די סברה פון א פון א במה איז סתם סתם אסמכתא בעלמא, אבער נישט אז דארט איז די עיקר טעם. קומט אויס רב האלט נאך אלץ זיין פסק, מליקה זר איז מטמא בבית הבליעה ווייל ס'נישטא קיין שום שום פלאץ ווי א זר איז כשר בנוגע צו עבודה, עבודה איז exclusive פאר א כהן נישט פאר א זר. גראדע ר' רבי יוחנן אמר, ער דינגט זיך מיט רב און ער האלט אז מליקה פון א זר אין מטמא בית הבליעה, היות א זר איז כשר לכתחילה ביי א במה, אין בית המקדש אם עלה לא ירד, און היות די מליקה איז מתיר די עוף בדיעבד אם עלה למזבח, so די זאכן זענען linked, גייט עס מטהר זיין מיט דיינע וויילער, אבער מליקה סכין איז מטמא בית הבליעה because there's no way. וועגן וויאזוי ס'זאל זיין מותר מיט א עוף, ס'זאל זיין מותר מיט א מעסער. Now, ס'רעדט נישט דא וועגן שחיטה בסכין, נאר again, מליקה בסכין, from the other side, ס'איז equal צו אזוי ווי נעמען א gun. היות דאס איז נישט די כשר'ע וועג פון עבודה, איז אזוי ווי האסט גענומען א gun. האסט גענומען א gun איז זיכער נבילה, ס'איז זיכער מטמא בית הבליעה, די זעלבע זאך ווען האסט גענומען א מעסער פון די אנדערע זייט. ניין, האבן עס געלערנט אין א משנה. אין אונזער משנה actually. כל הפסולין של מלקו, אלע מענטשן א זר וואס האט געטון מליקה, מליקתם פסולה. עס זאגט גמרא בשלמא לרבי יוחנן, ער זאגט אז די כל לעשי' זר, אז א זר וואס האט געמאכט מליקה, און יעדע אנדערע פסולים לאמיר זאגן א אונן, די עוף ווערט נישט מטמא בבית הבליעה, okay האב איך עפעס מרבה געווען. אלא לרב, וואס רב זאגט אז אויב א זר האט געמאכט מליקה איז עס מטמא בבית הבליעה, כל לאתויי מאי, וואס קומט ער מרבה זיין? זאגט די גמרא לאתויי סמאל ולילה, אבער נישט א זר וואס האט געמאכט מליקה. פרעגט די גמרא really איך דארף דיך האבן פאר דעם? סמאל ולילה בהדיא קתני שטייט אפען אין די משנה, זאגט די גמרא תנא והדר מפרש, אנהייב זאגט ער אויף א אופן כללי אז ס'איז דא מליקות וואס זענען פסול וואס זענען נישט מטמא בבית הבליעה, ווען ער זאגט כל איז עס מרבה אלע סארטן, און ווען נאכדעם גייט ער מפרש זיין די list, וועלכע האב איך געזאגט אז ס'גייט אריין אין די category און ער רעכנט אויס די list. תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט זה הכלל, כל שהיה פסולו בקודש אינו מטמא בגדים בבית הבליעה, נאר די טומאה בגדים איז א הארבערע זאך, סתם אזוי ווען דו touch סט א מענטש touch ט א נבילה א טויטע בהמה ווערט ער טמא, זיינע בגדים ווערן נישט טמא, דא ביי די סארט זאכן איז עס א הארבערע טומאה אז מטמא בגדים בבית הבליעה, ער שלינגט עס אראפ נישט נאר ער ווערט טמא נאר אפילו זיינע קליידער גייען אויך ווערן טמא. איז בשלמא לרבי יוחנן כל לאתויי זר, again אז מרבה די זר וואס האט געמאכט מליקה שטייט נישט מפרש אין די משנה, אבער אלא לרב לאתויי מאי וואס קומט ער מרבה זיין, ס"ט עמוד א', פרעגט די גמרא ולטעמיך, לאמיר דיר צוריק פרעגן, דו זאגסט פרעגסט אויף רב פון די ריבוי פון כל, עס איז א פסול וואס איז נישט מטמא בבית הבליעה, קען איך פרעגן די זעלבע קשיא לויט רבי יוחנן, שטייט אין די סיפא שלא היה פסולו בקודש איז מטמא בבית הבליעה, און דער כל refers to this as well, דער כל פון אנהייב משנה גייט ארויף אויף דעם אויך. לאתויי מאי, וואס קומסטו דא מרבה זיין ביי די פאל? אלא נאר וואס דען גייסטו זאגן אזוי, רישא וואס דו זאגסט אז די כל איז כל שפסולו בקודש און נישט מטמא בבית הבליעה, לאתויי קומט מרבה זיין שחיטת עוף קדשים בפנים וואס נישט מטמא בבית הבליעה even though ס'איז פסול ווייל א קרבן עוף איז נישט כשר נאר במליקה, אז טאמער האסט געשחט'ן איז נישט qualified אבער דאס שטייט נישט בפירוש אין די משנה, די כל פון די סיפא כל שלא היה פסולו בקודש לאתויי מליקת חולין בחוץ, ווען מאכסט מליקה אינדרויסן פון די בית המקדש, ס'איז מטמא בית הבליעה וואס דאס שטייט אויך נישט בפירוש אין די בית אין די משנה, so מליקה איז exclusive נאר פאר א פייגל נאר אין די בית המקדש, outside פון די בית המקדש איז עס considered רעגולער נבילה אזוי ווי נעמען מיט א gun. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא כוותיה דרבי יוחנן, מלקה זר, אויב די זר האט געמאכט א קרבן העוף מליקה, אדער מלקה פסול א כהן וואס איז פסול האט געמאכט די מליקה, אדער פיגול א קרבן עוף וואס די כהן טראכט ער גייט עס עסן בשעת די נאך די צייט וויאזוי מען מעג, והנותר והטמא, אין מטמאין בבית הבליעה, זעסטו קלאר אין די ברייתא אזוי ווי רבי יוחנן, מליקה זר saves you פון מאכן פון לידי נבילה, קומט מען נישט צו לידי נבילה. אמר רבי יצחק, שמעתי שתיים, איך האב געהערט צוויי הלכות לגבי א זר, אחת קמיצה, אחת קמיצת זר, איינס איז ווען א זר מאכט קמיצה ביי א קרבן מנחה, ואחת מליקת זר, און איינס איז ווען א זר מאכט מליקה. אחת תרד, איינס בדיעבד אויב עס איז ארויף אויפן מזבח דארף מען אראפנעמען, ואחת לא תרד ולא ידענא, איך ווייס נישט וועלכע איז די הלכה דארף עס אראפגיין און וועלכע נישט. אמר חזקיה, מסתברא קמיצה תרד, אז קמיצה איז א הארבערערע זאך, ממילא אויב ס'איז ארויפגעגאנגען דארף מען עס אראפנעמען, און מליקה וואס איז לייכטער, לא תרד בדיעבד it's okay. פרעגט אים ר' מאי שנא מליקה וואס דו זאגסט אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען גייסטו עס לאזן אויפן מזבח, דישנה בבמה, ווייל מ'קען מאכן מליקה ביי א זר איז כשר אויף א במה, גייט א ישראל קען ברענגען א פייגל און שעכטן במליקה ביי זיין private backyard, און ממילא במקדש even though א מליקה זר איז פסול אבער בדיעבד זאל עס נישט אראפגיין. קמיצה נמי ישנה בבמה, לכאורה האט א מענטש קען מאכן א קרבן מנחה as well און מאכן קמיצה, אויב אזוי פארוואס אם עלה ירד? וכי תימא אין מנחה בבמה, קען זיין ס'דא א שיטה, מיר זעהן דף קי"ג עמוד א', רבי יהודה וואס האלט אז ס'נישט געווען קיין מנחה ביי א במה, ממילא זעהן מיר נישט קיין פלאץ וואס א זר איז כשר מקריב צו זיין א מנחה, ווייל די שיטה דער רבי יהודה האלט אויכעט אין עופות נמי בבמה, דער לינק די צוויי זאכן גייען צוזאמען. ווי זעהט מען דאס? אמר רב ששת, רב ששת האט געזאגט לדברי האומר יש מנחה בבמה. לויט די תנא קמא פון די משנה אז א מנחה איז okay אן א במה, then automatically יש עופות בבמה. לדברי האומר אין מנחה, לויט רבי יהודה וואס האלט אז ס'נישטא קיין מנחה אויף א במה, איז אין עופות בבמה. פארוואס? מאי טעמא? וואס האבן די שייכות צוזאמען? ווייל מ'לערנט ארויס פון איין ווארט, זבחים, דאס איז קרבנות פון א בהמה, ולא מנחות. בין איך ממעט אויף א רבי יהודה האלט אז א מנחה קען נישט זיין אויף די מזבח אויף א במה. זבחים דרשנ'ט ער אויכעט ולא עופות, אז מ'קען נישט מקריב זיין קיין פייגלעך. אויב אזוי זעסט אז די צוויי זאכן גייען צוזאמען לגבי כשרות בזר בבמה, פארוואס איז חזקיה מאכט א חילוק ביי די גייט עס אויב אם עלה ירד ביי די אם עלה לא ירד. אלא זאגט די גמרא אימא זאג, די reason פון חזקיה איז even though ס'דא א מנחה און עופות ביי במה אבער אין קידוש בכלי שרת. ביי די קמיצה האט מען זיך אריינגעלייגט אין א כלי שרת פארדעם, במנחה בבמה. ער האלט אז די כלי שרת wasn't applicable ווייל מען טוט נישט דארטן מיט מיט קיין, ס'איז נישט קיין official עבודה אויף א במה, און ביי מקדש און אין די מקדש איז מען מקדש די מנחה, וויאזוי ווערט עס הייליג? דורך דעם וואס מען לייגט עס אריין אין א כלי שרת פאר די קמיצה. היות די קידוש אין די כלי שרת ברענגט ארויף פון די מנחה א reason ס'זאל ווערן גע'פסל'ט דורך א זר, דאס איז א זאך וואס איז נישטא similar צו דעם כשר בבמה, ס'איז נישט דארט איז נישטא קיין מנחה בכלי שרת, ס'איז נישט applicable בכלל, קיינער לייגט נישט אריין די מנחה אין א כלי שרת, קען איך נישט ארויסלערנען פון די מקדש אז ס'זאל נישט אראפגיין ממעט פון דעם וואס איז כשר לכתחילה ביי זר בבמה, it's a different type of מנחה ווייל דארט איז נישט געווען קיין כלי שרת, אויב אזוי פארדעם אם עלה איז ירד. קומט אויס די מסקנא אז זר וואס האט געמאכט מליקה אם עלה לא ירד, ס'איז נישט מטמא בבית הבליעה אזוי ווי רבי יוחנן, די reason איז ווייל מ'זעט אז זר וואס איז כשר צו מאכן מליקה לכתחילה ביי א במה בזמן היתר הבמות ממילא אם עלה לא ירד. די זמן פון די ערשטע באבובער רב רבי שלמה הראשון האבן די ציונים אנגעהויבן זיך צו אריינברעכן צווישן די חרדישע אידן, זיי they made headways, זיי האבן פארכאפט אסאך בחורים, אסאך אינגעלייט, דאמאלס האבן זיי באשטימט, יענע תקופה האט מען באשטימט דעם מגן דוד אלס די סימבאל פון ציוניסטן, איז דער באבובער רב אריינגעגאנגען אין בית מדרש און ער האט אראפגענומען, ס'איז געווען אויף יעדע דבר שבקדושה, די בימה, די פרוכת, די פון קודש, די בעל תפילה, אלעס האט געהאט א מגן דוד, די מנורה, אלעס האט געהאט א מגן דוד, און ער האט literally אראפגעריסן אליינס די מגן דוד פון די ארון קודש. איז עפעס א גרויסע חכם, עפעס א מסתמא א פרומער געווען, צוגעגאנגען מיט פתלמוסי בפיו, למעשה איז א זאך וואס האט מקורות אין ספרי קבלה, ס'איז דא גרויסע סודות אין דעם, ס'איז דא די שש קצוות, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס איך זאג, די six corners, אבער it means a lot פאר די וואס קענען קבלה, איז פארוואס זאלן אונז ליידן? ווייל זיי האבן decided עס צו נוצן פאר א סימן, ווייל זיי האבן decided דאס צו נעמען פאר זיך, וואס האט עס מיט אונז צו טון? ס'איז א הייליגע זאך. האט ער געזאגט, געב א קוק, א במה פאר די בית המקדש איז דאס געווען די הייליגסטע זאך, ס'איז נישט געווען עפעס הייליגער, דאס איז געווען די connection צו די אייבערשטער. די אבות הקדושים, די נביאים, האבן אלע באנוצט מיט א במה צו טון קרבנות, אבער די second ס'איז געווארן א בית המקדש איז געווארן גע'אסר'ט במות, עד כדי כך, איינער גייט היינט טון עבודה אויף א במה, איז עס א real problem, איך מיין א איסור כרת לכאורה, ס'איז קדשים בחוץ, right? און מיט דעם אלעם פארדעם איז געווען די הייליגסטע זאך, so ווען ס'טשעינדזשט זיך די מציאות קען עס נעמען א זאך וואס איז געווען הייליג און חשוב און זאגן no more מ'קען דאס נישט טון, די זעלבע זאך די מגן דוד, אין הכי נמי אמאל איז געווען די דבר שבקדושה, אבער איינמאל די פושעים האבן דאס גענומען אלס זייער סימן איז עס געווארן א דבר מסויב און not a thing that's appreciated און מ'זאל עס ארויסנעמען. On that note, לאמיר דערמאנען דזשוניער היים פאר אפשטעלן די שיעור.